Masseuri eriala on väga huvitav ja mitmekesine. Siin õpib väga palju anatoomiat nii sise- kui välispidiselt ja me õpime mõjutama inimese lihaseid ja seeläbi taastama inimeste tervist. Et masseuri õpingud on väga praktilised, meis sisaldub palju praktikat, nii spa-keskkonda kui kliiniliskeskkonda, kus õpitakse väga palju erinevaid võtteid, tehnikaid, kuidas teostada massaasi erinevate inimeste, erinevate seisundite, probleemide puhul ja seeläbi siis saab ka inimeste tervist taastada, parandada, edendada. Masseuri õpingute puhul on väga positiivne see, et töö tulemus on käega katsutav ja seda on otseses mõttes. Seda me tunneme enda kätte all, kui inimeste lihaspinged on nii-öelda leevenenud, lahendame erinevad murekohti inimese kehas ja seeläbi saame edendada inimeste tervist.